Ada nak sing dini masolah betebo cingakin maru ada gang cenik gitu. Calang rame, aku tongos bubuk mayat hidupnya. Ada nak ngepahang layon ke, pelempang aja ke sapat, biasanya di sapat paling di wantilannya ngiga kedejek suwung begitu. Calangnya rauh. Pak, ija, Pak, gitu. Nang dija masolah iko. Oh, tenang ngejang watangan, watangannya diki di bos masolah diko. Wih, cara song beduda cenik jalan ke tengah, ternyata di tengah pura luar biasa. Luar pura dalam, betul-betul di dalam. Iya, ada nak ngeliat, pasti mungkin ketara, dia tetap di gangnya, buat enak denok. Nah, tapi luar biasa, semua bersyukur, suci Ida Betara Sang Hyang Parama Kawi sesuunan ring Kahyangan Dalem, tuni sabeh, sampun maciri, medal toyane, mangkin sampun iraga nyidang nedunang Ida Betara, nika luwih nika. Uling telun pragina macekcekan. Parkir masih menut-menutan. Sing kengken nak idup iraga ngalih tanah, aget ada tanah. Yen sing ada pura mirip kelah, paline madep. Dadi ruko. Jadi Betara Rambut Sedana bedi pelangkernya cenik-cenik. Kepenak uli di melanting, ini kiling yang tiang. Kelah kos Betara ini. Iraga berpikir kene Bali, yen sing iraga nyaga Baline, nyen kal nyaga gumi Baline. Makanya cara mara pengendikan tukang undang itu tekan yen beda, ya kalau ngundang kita kena. Yen nang manut wenten rwa binedung, ya patut. Watane wenten apa itu lah kayak itu. Tapi seken. Iraga di Bali nyatuang rwa binedung nika harus selalu ada. Nah, kalau ada kone tengawan, ada tengebot, ada cetana, ada cetana, ada tepuk, ada sing tepuk. Ketika nak Bali dan nepuk Betarane, dibuatkanlah pelawatan Ida Betara merupa barong, randa, and so on. Lo kayaknya pang seken ya, bukti, pang seken nyata, pang seken ya percaya gitu. Maka raga Ida Betara niki nak kene menika, wah, ulu-ulu ke. Maka raga di Bali niki unik di Bali. Di Bali niki hal yang paling unik, jenenge patuh. Muane patuh. Gidake patuh, bokne patuh, bahasane melenan. Yen bok melenan, bahasa melenan, kok biasa. Nak Bali ngomong ijo to. Yen aku ngomong, "Eh, kemana tuh?" Nak Madura lain ngomong, "Sembian dari mana ada ya?" Jelas melenan, Pulau Madura beda, Pulau Bali beda, Pulau Lombok beda, tapi raga di Bali satu pulau ngelah adat budaya tradisi yang berbeda. Itulah Bali yang luar biasa. Tangkil ke Pura Batu Kaulen, inggih pakulun paduka Betara Ratu Damo pakulun persanak persayang Ratu pada tangkil. Instrumen yang, wah, pakulun paduka Betara, yang mana itu kapan yang idem, yang tukang bantang kita pasti kedat. Kedat ini bos jepuk Betarane aku ngidem. Nah, kadang ini mau bantang kan harus ini pakulun paduka Betara. Nas ledang Ratu Betara ledang, tole maksudnya. Bukan masalah Betara nih, pemedeke ngalahin. Didian, di burunya terus sege santi jumah jange Pak Yan Tagel lo dumai. Yan Tagel asal iya santi tagel apa di balik. Sing Yan Tagel ketua DPR di Gianyar lempeng. Dulen yane mangkin. Pragina ajak prajurune pengulung kabel long speaker, no isi mic. Ampli ke menekat ajak mic, yane mangkin. Jadi dia ini bisa nu, bisa mau gembok pura di nu masanji nu. Makanya raga harus sungu pang sing cara kita kejadian apa inti dan makna serta pesan dari itu. Pang sing iraga ulap terkait keberadaan iraga di Bali, ngesap iraga nepuk Bali urip misi bahwa Bali ini semakin kecil dan kita semakin terkepung dengan teknologi dan informasi. Pang tegak iraga ngomong sana nak Bali, maka nak di Bali itu nak begenepan, nak Karangasem ajak motor len. Ih, ragane kenapa ini? Ih, kan kawinan Calonarang, ini siapa yang kenal? Yen dadonge di apa namanya? Di Dharmasraya ngomong lebih pak. Pak saudara biasa kalau undang lihat. Ya, anak di Buda Keling ajak ngotot, ya, anak Calonarang itu mau ngarti. Anak bangké-bangké ini biasa dong, ya. Di Klungkung ajak ngotot, berjak iraga sih, aduh, ini ada Calonarang. Mesti berjak tuh. Ini Nusa beda, Bu. Wah, taruh di Calonarang. Mimi baru. Sing memerang le. Inilah sebuah keberagaman tapi neker raga di Bangli ada saru bangunan itu. Wah, Calonarang. Ada orang masalah hebat orang di Bangli, di Bangli kan miu sama jukut. Apa kayak jukut? Mio. Oh, jukut mio. Mio lah pakai nama jukut. Hebat nih, nempuk nyampe di Gianyar, ini lagi Gianyar. Gianyar, Griya Anyar, sebuah pemandangan yang luar biasa dengan nuansa seni, adat, budaya, dan tradisi. Nah, kalau raga ngomongang gumi sapat, ngomongang gumi sepat, ngomongang gumi sikut, dini raga uli duur. Era kaja ke Kelodang disikut gumi ini dengan konsep-konsep palemahan dan pelemahan. Luur dingin, memekan memasar, Betara ngomong, ini tradisi-tradisi di Balalang luar biasa. Ini raga pang nawang dija gumi raga nih, apa gumi raga nih, nak kéngkén gumi raga nih, apa Betara nih raga, ané kéngkén raga ngelah, pang raga rungu, tekén Bali yang luar biasa. Bali is beautiful. Benar orang, because masyarakat Bali sering tangkil ke ditempul dan ngaturang tipat tampul. Makanya hari ini kita bisa berkumpul karena pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wih, ini Bali ini. Makanya ngomongang Calonarang, udah misi Calonarang, pakai kan misi Calonarang. Bali ini dumek ya leluhur pidan. Bali dibagi menjadi tiga aspek. Lu kayak bumi Bali ini, mulu, sing mabulunya. Mabulu gembrong tadi. Mulu. Ulu kauh, batu kauh, pinaka ulu disebut dengan Maha Awidya. Soroh aéng-aéng itu. Rangda barong, rangda barong, rangda barong, mundur wén. Bumi tengah batur pinaka ulu. Lén, jegég, aéng. Inilah muncul bajauh, kelék, barong, landung, mulai muncul kejegégan. Bumi kangin Gunung Agung pinaka ulu, jegég bagus Betarané, maka Sang Hyang sebagai institusi budaya dan adat tradisi. Kauh baleganjur, tengah Semar Pegulingan, kangin Selonding. Kauh batis, tengah awak, kangin sirah. Yén kauh rusak guminé di batu kauh, lumpuh Bali itu. Tengah batu rusak, sakit Bali itu. Timur Bali rusak, matilah Bali. Mari kita jaga kaki, badan, dan kepala kita tetap utuh. Gimana ngomong ini orang tuh aéng harus aéng, makanya Bali nika harus aéng-aéng. Berjani masangih nak Bali liu. Masangih nika potong gigi jani. Padahal masangih nika nyangih pang nyak macaling. Ada angin masangih. Bahasa Indonesiané apa? Potong gigi. Benarnya bahasa Baliné magetep. Kulék-lék masangih ada nih. Coba aja pikir nih. Tapi raga yang masangih kéngkén apa nih orang coba ngajakin. Kira orang tu maka lapo nih sensasi unyu aéng unyu ngelah caling iraga di Bali getep caling pang kuntul maka bungut nak Bali sing memedang. Tapi malih nyilapin céwék kaping. Layah iraga nih tanpa tulang betul-betul tekol. Jadi pang sing keling juga moto nih moto ngajak nyamun jadi mangku jadi sedang sidi. Mencret lu semua. Dan amah riak beli amah. Mangku gedé tompel. Si mending orang pel, upel. Karena di Bali sing dadi singkat, jujur nih, dadi sing singkat. Mangku gedé singkat kudé. Mangku cidra singkat kucit. Mangku luki singkat kulo tadi. Makanya di Bali sing dadi singkat-singkat. Ida Betara Wisnu. Dara Wisnu. Banyak tuh. Makanya harus simpel, harus benar, dan harus tepat. Mangku gedé, dal. Eh, bel, su. Ini mau brongkos sih, dah. Ini mau keleneng, su.